Alors on va voir une astuce toute bête sur Logic Pro pour tout simplement mémoriser les raccourcis clavier, pour les passer en français, pour les réinitialiser si vous avez des petits soucis. Alors, vous allez aller ici dans les préférences de Logic, enfin dans Logic Pro 10, ici dans raccourcis clavier et vous allez cliquer sur modifier. Et c'est dans cette fenêtre que vous pouvez paramétrer vos raccourcis et ici aller déjà sur les raccourcis français, américain, etc. en fonction du clavier que vous avez. Si vous avez un clavier US et un MacBook Pro US par exemple, il faut vous mettre ici sur US. Et surtout un Mac en anglais. Ensuite, ici, vous pouvez afficher tous les raccourcis clavier de Logic qui sont utilisés. Ça veut dire qu'ici, dans les menus, vous n'allez avoir que les raccourcis d'usine qui sont utilisés déjà de base par Logic Pro. Et en cliquant là, vous pouvez avoir tous les raccourcis qui sont inutilisés, c'est-à-dire qui sont à votre disposition, que vous pouvez tout à fait paramétrer. Par exemple, si vous voulez affecter un raccourci clavier, par exemple, sur lire depuis la mesure précédente, eh bien, il vous suffit, par exemple, de faire une combinaison de touches. Donc, on va faire par nom de touche ici. Donc, je vais faire, par exemple, Shift, Alt, Commande, P. Et donc, je vais la retrouver dans le menu ici, en cliquant sur Utiliser, voilà, lire depuis la mesure précédente, voilà. Donc Shift Alt Commande P, le raccourci clavier que je viens d'affecter. Donc ensuite vous pouvez, si vous voulez, réinitialiser également tous vos raccourcis clavier et repartir sur les paramètres d'usine en cliquant ici. Donc ça c'est très pratique. On peut aussi affecter des fonctions de Logic Pro, par exemple je vais aller dans Inutiliser. Ici, n'importe quelle fonction a des touches de votre clavier MIDI. Donc par exemple, vous faites apprendre une assignation, vous bougez votre bouton, vous appuyez sur la touche de votre contrôleur MIDI et c'est maintenant votre appareil, votre périphérique MIDI qui va déclencher ces fonctions de Logic Pro. Donc ça c'est vraiment, vraiment super et vraiment pratique pour pouvoir déclencher les fonctions plus rapidement avec vos contrôleurs. Ensuite, au niveau des raccourcis clavier, qu'est-ce qu'on peut faire de quelque chose de super intéressant? Imaginons que je tape Zoom ici, donc je vais avoir tous les raccourcis de Zoom de Logic qui vont apparaître. Admettons maintenant que j'ai envie d'imprimer tous ces raccourcis de zoom sur du papier ou par exemple les copier dans un document. Eh bien c'est possible ici en allant cliquer sur copier les raccourcis dans le presse-papier. Je vais maintenant lancer un document TextEdit ou Pages, peu importe. Voilà, je vais faire un nouveau document, je fais coller. Et voici tous mes raccourcis de zoom qui sont maintenant collés directement ici. Donc ça c'est encore une fois une fonction très pratique dans Logic Pro pour mémoriser certains raccourcis clavier ou si vous faites des documents pédagogiques pour les coller dans des fichiers texte, des fichiers Word, des fichiers Pages. Voilà pour ces petites fonctions des raccourcis clavier sur Logic Pro. Si vous avez des questions, comme d'habitude, n'hésitez pas dans les commentaires sous la vidéo et moi je vous dis à demain pour la prochaine astuce.